Mhm. none amafaranga Imana izoca ati burave hehe papa mo reka dusenge Imana igira ico ikoze mugabo jewe urupfu rwanje nuruje papa mo basi nturuhusha ngende niyahure n'ukuri Ntagenda. nturuhusha niyahure papa mo hano kuri je kuko ndabona nta buzima nkifise ubu mubiri meze nk'igipapuro amaraso yarakamye umenga mu mugongo nta n'ikintu na kimwe kiriyo umenga ni igipapuro umubiri wose umenga n'umuntu yanjijijeko ipasi arangorora uwo mbona papa mo hano ntiwomenye ndazize ubuzima n'ukuri Ibaze namwe umupfasoni agira ahantu asaba uruhusha umugabo wiwe rwo kwiyahura ati basi papa nimba ari muha mfasha mpuruhusha ngende kwiyahura mpuruhusha ngende kwiyahura basi ubuzima bwanse nta kundi nobigenza. Uyu ni umurundikazi agwariwe muri Arabia Saudite ahageze asaba umugabo wiwe ko yomuha uruhusha akaja kwiyahura munyumvire namwe ibintu bibabaje cane n'ukuri yaragwaye yaramerewe nabi ubu tuvugana asanze umushingantahe wiwe yasize ubutumwa ariko sinashoboye kumuronka ntari ku murongo yavuze ko afise ikibazo c'umuriro hanyuma umudamu wiwe nta nimero yampaye nico mbonera akajya kubwira mwe musiga ubutumwa zamusiga mutanze nimero zose nk'ayo atanga nimero z'umudamu wiwe nimba aboneka ataboneka ndaca ndamurondera mugabo iyi ni ikosa uba ukoze kuko abantu muri benshi iyo mwumviriza ikiganiro nk'uku mwumve n'ivyo ndababwira gukora bamuca musiga mutanze ibikenewe byose hano rero umudamu wiwe aratabaza mwumve aka audio karambuye uko atangiye avuga atabaza avuga ati nukuri ndasavye ndasavye mumfashe ababishoboye bose asaba urugabo barantunga asaba uruhusha umugabo wiwe ngo aje kwiyahura kubera ko abona atabundi buzima asigaranye ibi ni ibintu bibabaje cyane kandi biragoye no kumva ko umukenyezi ashobora kugera ahantu asaba uruhusha rwo kwiyahura akarusaba umugabo wiwe kubera yuko abona atabundi buzima asigaje bose kameze nk'urupapuro baramutererekanye ntagire gitabara ndekura nje kwiyahura aho nihageze numva ukuntu uteye ikigongo ibaze nawe uri umugabo rero avuga umugabo we ko atari mu Burundi ari muri mu kindi gihugu nabonye umenga ni sinda bikivuga rero nawe avuga ati sindi mu Burundi ariko ntacyo mfise nokora. kozera igihumbi kandi Imana irakora mugo umenye ko n'Imana ikora ari burya bwagiyemo Mhm. none amafaranga Imana izoca ati burave hehe papa mo reka dusenge Imana igira ico ikoze mugabo jewe urupfu rwanje nuruje papa mo basi nturuhusha ngende niyahure n'ukuri nturuhusha niyahure papa mo hano kuri je kuko ndabona nta buzima nkifise ubu mubiri meze nk'igipapuro amaraso yarakamye umenga mu mugongo nta n'ikintu na kimwe kiriyo umenga ni igipapuro umubiri wose umenga n'umuntu yanjijijeko ipasi arangorora uwo mbona papa mo hano ntiwomenye ndazize ubuzima n'ukuri Uwo mbona papa muha ntibomenya ndagize ubuzima kandi murumva ko imvugo kozera igihumbi kandi Imana irakora iyi mvugo irababaje n'ukuri avuga ati abwira umugabo we ati ubu niyo wombona ntiwomenya ndagize ubuzima ngiye gupfa arabona ko ubuzima bwiwe bwamaze kurangira arabona ko atahandi hantu ashobora kuja arabona ko atahandi hantu ashobora gukirira muri make yaramaze kwiyakira umugabo wiwe rero yaransigiye ubutumwa ngaha mu telefone asiga ambwiye ibibazo afise n'umugore wiwe ukuntu afise ibibazo nababwiye ko atari ku murongo mugabo nagomba ndabasangize ubutumwa bwiwe nawe atakatakamba avuga ukuntu bimeze ati ndasabye mumfashirize umukenyezi wanje agorowe muri Arabiya ama ofisi aba yarabarungitse babanza kuyacako bakayikorako bakabasaba bakabahendahenda babafashe ntibabafashe ati ni ukuri byibuze kumbure hariho abantu mwaba mutabariza bigakunda n'ubundi mumufashe ni ukuri rero duhisemo kubishyira hanze hanyuma abantu mufite icyo mufasha mufashe ikindi twemeye nuko tubandanya tuteza kubikurikirana gushika tubonye yuko uyu murundikazi yatabawe jewe ntangiye igikorwa nk'iki mpemuka ndagihejeje yego nukuri ariko si byose nzana ngaha ngo ndababwire ngo byagenze uku kubera ko sinabishobora mugabo byose burya turagerageza tukabikurikirana abo tuganira inbox murabizi abo dufasha tutabishyize kuri social media murabizi burya abantu dufasha ni benshi inbox tutagiye
kubishira hanze kuko bitaba bikenewe. Dukurikire rero uyu mugabo wiwe, wumva ukuntu aba atabaje avuga. Ni ukuri birababaje cane gose, birababaje cane. Mwiriwe neza bivanye n'aho muherereye ku mpande zine zigize isi. Twe turaho turashima. Ni ukuri je ndi umugabo w'uyo muntu ndashaka mumfashe gutabariza amazi iminsi muri Arabiya agwariyeyo. Yagiye ku itariki 28 z'ukwezi kwa kabiri. Amaze kugenda rero icaciye gikorwa, umugore wanje yaciye agwara. Amaze kugwara ndamurondera ndamubura, aza kubimbwira haciye iminsi. Hama rero amaze kugwara buja baca mushira kuri office numvise ngo ariko ngo ni y'abakenya, ngo hakunda gusigira n'abakenya n'abaganda. Ubu rero nihari je ikintu nagomba kusaba mumfashe nuko umuntu abariza nyamba bomuvuza agasubira ku kazi canke bakamurungika akagaruka mu muryango. Ico nico kintu mbona umenga bamufashijemo cane gose gikomeye, kandi mwamugize neza. Ego kuko nanje vyashitse, nanje ntari no mu Burundi, sindi mu Burundi, nagiye gupagasa. Nuko mwamubifashijemo cane gose ndabinginze. Je yari yambariye ngo ikigo yamusafirishijemo ngo kiri mu Kinama. Kiri mu Kinama niko yambwiye. Nuko sinzi rero ibisabwa rero ko mwobimbwira. Ibisabwa mushinga ntahe nivyo nyene biranga umukenyezi wawe. Ibisabwa ni gusiga ubutumwa butomoye, nabo ntiyigeze avuga neza ubutumwa bwiwe, yereka gutabaza gusa. Iyo murinze muvugana nimba muba muje hano kugira ngo duheze ibintu vyanyu kure, ni kuzana ibintu bitomoye. Aha umwirondoro wanyu ntutomoye neza, mugabo mu nyuma muze mugerageze n'uwundi muntu avyumva aze atanga umwirondoro ukwiye, yongere kandi agire abagenera ubutumwa. Akarusho kuvuga ati twebwe kuva duhuye n'ibyago twari tuye n'aha baradufashije, ntibadufashije, tukaba tuvyumva. Hanyuma fotokopi ya pasiporo ni ingenzi. Audio ivuga uramutsa, ukuvuga amazina yawe, ya so na nyoko, iyo uvuka, ikigo cyagusafirishije n'igihe wasafiriye, n'igihe watangiye akazi muri Arabiya. Hanyuma ugaca usaba rero ico ukeneye. Hanyuma abadukurikira ngaha, nta icyo nababwira coco, nta ofisi n'imwe mu Burundi itari ku rubuga rwa Daniel Mugisha, kubera niho babonera abantu b'iwabo bataye mu gahinga, niho babonera abariwe n'ibikoko, niho babonera abafashwe ku nguvu batayeyo, niho babonera abatahembwe, niho babonera abariko barakubitwa izakabwana bitwengera. Nta n'icyo babwira, mugabo niho babibonera, kandi nzokwama ndabibereka. Mushishikare mubizana. Nta byinshi ngomba kuvuga usibye ko aba bantu bagiye ku murongo ndazi barandondera, reka ndabasha mu kiganiro tuvugane turabe icyo gukora. Mugabo please, nta kidasanzwe kiri kuri bino bintu. Gutabaza ko abarundikazi bo muri Arabiya buri munsi ni uko babigenza, baguma ku induru, ariko gufashwa nicyo kibazo ndiko ndabona. Reka ndabashimire rero, ariko nizere yuko aba bobo baza gutabarwa, kuko ntidushobora kwemera yuko no kuri ibintu biguma nk'uko bimeze. Murakoze.